Eis-Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu klarifika durante nia mandatu la hasai funsionáriu sira ne'ebé servisu iha administrasaun munisipál. Eis-Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu hatete, durante nia mandatu nu'udar Prezidente Autoridade, la hasai funsionáriu sira ne'ebé mak servisu iha administrasaun Munisípiu Aileu, tanba diferensa partidu polítiku. Abel da Conceição hatete lia hirak ne'e relasiona ho deklarasaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ne'ebé mak foin lalais ne'e hala'o vizita ba Aileu, hatete katak iha mandatu Prezidente Autoridade anteriór, nia hasai funsionáriu sira ne'ebé haknaar an iha administrasaun Munisípiu Aileu, tanba de'it partidu polítiku ne'ebé diferente, nune'e Xefe Estadu husu ba atuál Prezidente Autoridade atu labele repete. Dia 6, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika temi liuhusi média GMN, ne'e iha tinan 2023, ne'e, Sua Exelénsia halo ona ba ha'u, ne'e, momentu ne'ebá, tempu kampaña hela, tempu polítiku, tempu kampaña, ke Sua Exelénsia temi dehan, "Oh, buat mak ida Aileu ne'e, nia husi partidu Fretilin mak ne'e ka, PLP mak ne'e ka. Buat mak ne'e tama bá, tama ho tama hasai hotu funsionáriu sira iha administrasaun Aileu ne'e." Sua Exelénsia mak ha'u respeita, ita-boot aman nasaun nian, termasuk ha'u, ema simples ida, ha'u respeitu tebetebes ita-boot. Ha'u ema simples ida, ema ki'ikoan ida, ha'u la iha kbiit atu foti lia hasoru ita-boot. Maibé ha'u-nia prezensa ohin ne'e, iha ne'e hanesan ema sidadaun ida, ha'u hakarak mai klarifika fila fali buat ne'ebé loloos ba iha ita no liuhusi média ida-ne'e. Ha'u la hasai ema ida, Sua Exelénsia. Ha'u ema funsionáriu ida ke tutela ba iha Ministériu Administrasaun Estatál, ba iha órgaun Primeiru-Ministru. Ha'u hanesan ema funsionáriu ke ha'u halo buat balu sala, ha'u só bele hetan xamada husi órgaun Primeiru-Ministru, ita-boot xamada ba iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ba iha Ministru Estatál, i depois bele bolu ha'u. Bele halo investigasaun ida ba ha'u, saida mak ita-boot publika ne'e loos ka lae. Para ha'u mós bele hatene ha'u-nia sala. Mas, Sua Exelénsia Prezidente publika beibeik ida-ne'e mak ohin ha'u mai ne'e para atu klarifika. Se tuir Sua Exelénsia ida-ne'e loos, ha'u husu para bele aprezenta funsionáriu ida ne'ebé mak ha'u hasai. Nia naran saida, nia servisu iha ida ne'ebé, para ha'u mós bele hatene katak, oh, ida-ne'e mak ha'u hasai mak Sua Exelénsia fó sai beibeik ida-ne'e ba iha públiku. Entaun, Sua Exelénsia, momentu ne'ebá, iha tempu kampaña, tempu polítiku, dala ruma ita-boot rona liu partidu polítiku nian balu, ita la konfirma lai lia ne'e nia loos ne'e mak iha ida ne'ebé, ita publika kedas. Ha'u hanesan ita-boot nia oan, hanesan sidadaun simples ida, ha'u la foti ba lia, oke. Momentu ne'ebá ha'u administradór munisípiu hela, ha'u hanesan sidadaun ida, ita-boot ko'alia ne'e hanesan xamada ida ba ha'u. Ha'u husik de'it, ha'u lakohi halo tanggapan. Mais buat ne'ebé mak la loos, no buat ne'ebé mak hanesan, foin daudauk semana kotuk dia 6, ita-boot bá vizita ha'u-nia komunidade balu iha Aileu, ne'e iha tinan 2025. Ita-boot repete buat ne'e nafatin. Entaun ha'u sente la satisfás, ha'u mós iha dignidade, ha'u-nia família sira mós asesu ba informasaun sira-ne'e, entaun ha'u mai fali iha média ida-ne'e atu klarifika fali ba ita-boot katak saida mak ita ko'alia ne'e la loos. Nune'e eis-autoridade munisípiu Aileu konsidera sei iha duni faktus kona-ba durante nia mandatu hasai funsionáriu sira iha munisípiu Aileu bele halo investigasaun ida ne'ebé kle'an. Ekipa kobertura, GMN.